Джэныкъо машӏом ыпашъхьэ адыгэмэ къэбар гъэшӏэгъон ӏаджи къыщаӏотагъ. Хъугъэ-шӏэгъэ ӏаджими ягугъу щашӏыгъ. Адыгэм игъэсэн, кӏалэхэм япӏун ялэжьын джэныкъо машӏом бэ щыгъэсагъ. Къызэраӏотэжьырэмкӏэ, адыгэ лӏы цӏэрыӏоу Хьаткъокъошхор илъэс тӏокӏищырэ ирэ хъугъэу икъун сэ згъэхъар, зекӏо сыздэщыӏар бэ, слъэгъугъэр бэ, игъашӏэм изакъо зекӏо кӏотыгъ. Мыщ фэдиз сэ слъэгъугъэр цӏыфмэ сыдэущтэу къафэсӏотэжьын, сэ ясымыӏожьымэ хэт мыхэр алъигъэӏэсыжьын ыӏошъи, Хьаткъокъошхом къызаӏорэмкӏэ хьакӏэщ къызэӏуихи, иджэныкъо машӏо цӏыфхэр къыригъэблагъэхэзэ бэ цӏыфэу ежь игъэхъагъэхэр къызфиӏотэжьыгъэхэр. Ащ къикӏырэр цӏыфым ежь ыгъэхъагъэр цӏыфмэ акъылэу губзыгъэ ахэлъы хъугъэр цӏыфмэ ахэхьанымкӏэ джэныкъо машӏом мэхьанэу иӏэр ары сэ ащ къизгъэкӏырэр. Ащ нэмыкӏэуи адыгэхэм тхэкӏэ-еджакӏэ яӏэтыгъэп. Шъхьай къэбгъэнэжьын фаеба лъэпкъым ежь зэфихьысыгъэу иӏэр, гушъхьэ лэжьыгъэу иӏэр къэбгъэнэжьын зыхъукӏэ, ащ пае къызэраӏотэжьырэмкӏэ адыгэхэр зэхэгущыӏэжьхэшъи, къуаджэ пэпчъ анахь лӏыжъ ӏушэу, анахь акъыл зиӏэу дэсрэ анахь кӏэлэкӏэ губзыгъэрэ къыдащыгъэх. Ащ фэдэу адыгэ къуаджэ мыкӏына лъэхъаным щыӏар. А къуаджэмэ къадащыгъэ нэжъ-ӏужъхэр зэхагъэӏыстхьэхи, кӏэлакӏэхэр ашъхьарытхэу, мэзищырэ зэпыо имыӏэу а къэбарыр къаӏотагъ а лӏыжъмэ. Ащ ыуж етӏанэ джа кӏалэу къэзэрэугъоигъэхэмэ тӏу къахащи анахь губзыгъэхэу зы кӏалэ чъыгышъхьэм дэкӏуаи, зы кӏалэ чӏы чӏэгъ чӏэуцуи, джа чъыгышъхьэм дэкӏоягъэм джащ фэдиз къэбарэу зэхихыгъэр зэкӏэ къыӏотэжьыгъ. Ати, чъыг чӏэгъым чӏэтыгъэм къыӏуагъ шъыд, тэрэз сӏуагъ, хэз имыӏэу къэпӏотэжьыгъ. Джа щегъэжьагъэу адыгэмэ сыд фэдэ къарыкӏуагъэми, ащ фэдэу аугъоижьэу, рыгущыӏэжьэу ащ фэдэу бэрэ зэрахьэщтыгъэ. Аджэ сэ къасӏо сшӏоигъор, тиджэныкъо машӏо ыпашъхьэ къэбарэу къыщытӏуатэхэрэр тэри гъэсэпэтхыдэ кӏалэмэ афэхъу тшӏоигъу. Сыда пӏомэ непэ тикӏалэхэм ягъэсэн япӏункӏэ ар тэлъэгъух, къиныгъохэри тиӏэ мэхъух. Джы тэ мы джэныкъо машӏу зыфэтыусыгъэ къэгъэлъэгъонэу джы мы къэтшӏыхэрэр къыхедгъэубытагъэх ӏэкӏыб щыпсэурэ адыгэхэр. Тыркуемкӏэ уӏабэмэ Абдзэхэ къуаджэ Шъынэхъохьаблэ дэсхэр, ащ фэдэ къабз убыхмэ афэгъэхьыгъэуи къэбар къэттыгъ. Ещанэу къэдгъэпсыгъэр Ятӏонэрэ Александр пачъахьэр адыгэмэ адэжь къызэрэкӏогъагъэр, а зэӏукӏэгъум ыужы адыгэм ылъапсэ изычыпэшъи адыгэр изыфыгъэ лъэпсэич заор зэрэлъыкӏотагъэр джары къэтыгъэу хъугъэр. Джы непэ зызфэдгъазэ тшӏоигъор Иорданиер ары. Иордание хэгъэгум игугъу къэпшӏын зыхъукӏэ, Иорданием адыгэхэр зыкощыгъэхэр Урыс-Кавказ заом ыуж. Купищэу ихьанэ хъугъэх адыгэхэр Иорданием. Урыс-Кавказ заом ыужы урыс пачъыхьэмрэ тырку султӏанымрэ зэгурыӏоныгъэ яӏэу, ыджы чӏыгор урысым къегъанэ, цӏыфышъхьэр ештэ Тыркум. Ары зэрэзэгурыӏуагъэхэр. Шъхьай етӏанэ хы ӏушъом къыӏутэкъуагъэу адыгэр къэхъуи, а адыгэр икӏын къызэхъум урысэр къегупшысагъ. Мыщ фэдиз лӏыгъэ зыхэлъ лъэпкъыр, мыщ фэдиз кӏуачӏэ зиӏэ лъэпкъыр джыдэм мыщ фэдэу изгъэкӏыжьымэ, неущы ӏашэ къыспиӏэтыжьын, неущы къысэнэкъокъужьын ыӏошъи, иикӏын, хым изэпрыкӏын къызэтыриӏажи, гъаблэмрэ гъаемрэ адэкӏэ ӏуаригъэлӏахьыгъ. А адыгэ тӏэкӏоу джащ псаоу къыӏунэжьыгъэ тӏэкӏур къуахьэмэ арысхэу тырку чӏыгум зынэсхэм етӏанэ фильтрационнэ лагерхэмэ арэтэкъуахъухэшъи, ай узэр къахахьэшъи, ай адыгэу щэтэкъохэр бэдэдэ мэхъу. А тӏэкӏум къыдэпщэхыжьышъи къэнэжьыгъэ адыгэ тӏэкӏур етӏанэ лъапсэ щадзыжьэу щырагъэжьагъ а Балкан хэгъэгум. Болгарием, Сирием, Сербием, Югославием джащ адыгэ бэкӏае арысыгъэх. Ахэр хьазырэу аӏутэжьыгъэ фэдэу къащыхъугъ, джыри ящыӏэныгъи тӏэкӏу нахь зыпкъ иуцуагъ ашӏошӏызэ илъэс пшӏыкӏутӏу-пшӏыкӏущы горэ тешӏагъэу, джыри Урысымрэ Тыркум зэшӏонэжьхи зэзэуагъэх етӏанэ. Зызауэхэм а лъэхъаныр ары Хьадж Бэрзэдж Гэрандыкъо адыгэ дзэм илъэсишъэрэ пшӏырэ ежь ыныбжьэу ипащэу Урысым зыфезэогъагъэр хэгъэгу къотыт къызэраӏуагъэм паекӏэ. Джа заом Урысым текӏоныгъэ къызэрэдихыгъэм елъытыгъэу унашъо къафишӏыгъ, адыгэу бэми макӏэми Балканицэ икӏын фае ыӏошъи. Джащ къыщегъэжьагъэу апэрэ купэу Иорданием къэкӏожьыгъэр чӏыпӏэ къэкощыжьын фае джыри зэ хъугъэ. Джа къызэрихьажьыгъэхэр апэрэ купэр. Етӏанэ непэ Иорданием анахьыбэу исхэр адыгэхэм уахаплъэмэ, бжъэдыгъухэр исых, шапсыгъэхэр исых, къэбэртаехэр исых, абдзэхэ тӏэкӏу. Джары анахьыбэу кӏо исыр джыдэм. Джы Къэбэртэе шъолъырым къикӏыжьыхэрэм янахьыбэ кӏо къэкӏожьхэ зэхъум, ахэри зыдэкӏожьырэ хэгъэгур амышӏэу арау, джэнэтэу къащыхъоу быслъымэныгъэр зыдэщыӏэ чӏыпӏэр арыба щыгушӏукӏыхэу адыгэхэу къэкӏожьхэрэр джа хэгъэгум къихьажьхэ зэхъум еӏо, Цуакъэ тщыгъэу мыщ тихьанэп, мы чӏыгу лъапӏэм аӏошъи, заулъэпцӏи, Щыгъын фыжьхэр ащыгъыхэу адыгэхэр ихьагъэх еӏо. Шъхьай ежь зыдэкӏуагъэхэм зи къапымылъэу, зи къапэмыгъокӏыгъэу тэрэз-тэрэзэу ашхыни амыгъотэу, ашӏыти амышӏэу щытхэу, яӏапӏхи кумэ арылъхэу щытхэу, етӏанэ къараӏуагъ мыщ фэдэ чӏыпӏэм шъукӏу. Джырэш раӏоу зы чӏыпӏэ горэм, кӏо, Геруани раӏотыгъ, ар ежь Иорданием Ыпэкӏэ кӏо Риммэ агъэуцугъэу зы псыубытыгъэ горэ щыӏэтыгъ. Джаджэ щагъэӏыстхьагъэх адыгэхэр. Шъхьай уӏусын плъэкӏын амал иӏэп, сыда пӏомэ джащ псыр еджащтми хэгъэгум имакӏ, а псэу зыӏуагъэӏыстхьагъэм техьэгъур къытырахымэ, уз ӏаехэр къыхахызэ адыгэхэр бэ ӏулӏахьыгъэр. Нэужым итӏанэ инджылызмэ а хэгъэгур заубытым, а чӏыпӏэм зетӏыхэм итӏанэ къычӏагъэщыгъ. Чӏы чӏэгъым ыкӏоцӏ псы уцуагъэ чӏэтэу бадзэ чӏэпшӏэпшӏэу джа узыр къыхэкӏытыгъ. Арти джа заукъэбзым ыуж а псыр къабзэ хъужьыгъэ. Ныбжьи арабмэ амылъэгъугъэ адыгэмэ ай шъхьалхэр тырашӏахьыхэшъи, шъхьалхэр агъэхьаджэхэу, арабхэр къафакӏохэу, гъукӏэхэр адыгэмэ яӏэхэу джащ фэдэу ӏэнэ ай щыӏэкӏэ щыраӏэу щырагъэжьагъ. Ящэнэрэ къэкӏогъоу къэкӏуагъэх тӏанэ. Бжъэдыгъумэ янахьыбэ сэ сыщыӏэу Иорданием гущыӏэгъу сыфэхъунэу хъугъэ Шобрыкъо Хъусни. Ар лъэшэу лӏыжъ губзыгъэу исымэ зэу ащыщ. Илъэс тӏокӏиплӏым иӏэпэ-цыпэ ит. Мы лӏыр етӏани мы Адыгеимкӏэ ыцӏэ лъэшэу зыкӏэӏугъэу щытыр ежь иахъщэкӏэ, имылъкукӏэ Пэнэжьыкъуае мэщыт щигъэуцугъ. А Шобрыкъо Хъусни ежь Ятэжъ-янэжъхэр къызэрэкӏожьыгъахэм фэгъэхьыгъэу гущыӏэгъу тыфэхъушъи, ай къэбархэр къытфиӏотэгъах. Тятэжъ Псэгъубэ чыл зыфаӏорэм дэсыгъ. Псэгъубэ чылэр чылэшхоу къызэраӏожьырэмкӏэ, янахь чылэшхоу адыгае чӏыпӏэм исыгъэмэ, исыгъэ коймэ ящыщ. Псэгъубэм къызэраӏорэмкӏэ, Бжъэдыгъуи дэсыгъ, Абдзахи дэсыгъ, Шапсыгъи дэсыгъ. Ай зекӏо кӏотхэри, кӏо псэуи зэрэзэхэтхытыгъэм фэдэу къэсӏоным пай, тыгъуакӏо кӏотэри, бзэджашӏэ кӏотэри, зэуакӏо кӏотэри, псэури тӏэкӏу афэдэ зэӏукӏэпӏэ хьазырэу щытыгъ. А чылэм ары зэрэщытыгъэр. Ти Урысым зекӏухэм, къызикӏыжьыгъэхэм, тятэхэр къызикӏыжьыгъэм ипэ къызэраӏорэмкӏэ минрэ шъийрэ тӏокӏищрэ зырэ тӏурэ горэм Урысым ешӏугъэх. Къызщикӏыжьынхэм ипэу илъэс тӏокӏ горэмкӏэ. Зэшӏугъэх. Зэрэзэшӏугъэхэм ӏуагъэу зэфашӏыгъэхэр къызэраӏожьырэмкӏэ дэхэкӏай, арэу адыгэми къатеӏукӏапэу щымытхэу, зэфэдэ зэфэдэ хьазырхэу ары къызэраӏорэр. Ай ӏуагъэу зэфашӏыгъэм щыщыгъэр Псэгъубэ кое кощынышъ, зы цӏыф къыдэмынэу, адрэ коеу щыӏэмэ е коеу адрэ щыӏэхэр сӏомэ, бжъэдыгъу коеу исхэмэ ятырагощэнэу а Псэгъубэ дэсыгъэхэр унэбгъо бгъурыбгъу, пшӏырыпшӏ, сэшӏай кӏо хэтрэми фэӏэтытым фэдиз хагъэтӏысхьанэу. Яшӏи, тэ тиунагъокӏэ Гъобэкъуае мы къахэхьажьыгъэмэ тащыщэу ары къызэраӏожьырэр. Тыркум ежь гухэлъхэр иӏэх мыхэр къызкӏищэжьыгъэм. Нахь арабмэ яӏо муш мишан сэуад гӏуюнэк яӏо. Яни унэ шӏуцӏэмэ апаеп, яни унэ пае укъащэжьыгъэп. Ежьхэмэ ячарэ хэлъти, укъащэжьыгъэба зыфапӏоу ары къифэрэр. Япэрэр мы хэгъэгур хэгъэгу мышӏэу, Арэпэу исхэри къогъукъосхэу, мэзмэ яхэсхэу, мэзышхо иӏагъ Муадсырэм, псыхъо дэгъуи иӏ ыджыри, псыхъо дэгъуи иӏагъ. Адыгэр псырэ мэзрэ зэсагъэр удыджэ. Ти Муадсырэр къащи псым, мы чылэу джы мы тыздэщысэр арэп лӏакъоу зиягъэмэ яцӏэ иӏ дэхьа Мыхьамидхэр яӏу. Коц тянэ къыӏожьыпэу зэхэсхыгъэр Япэ дэдэ тыкъызэтӏысым, коцэр шъхьэлъагъэу, коц итэу коцэр коц мыхъоу шъхьэлъагъэр итчи чылхэр хэтшӏыхьи тхэтӏысхьагъ ыӏотыгъ. Коцы шӏыгъахэм. Туркумэ джащтэу хагъэтӏысхьагъэх, мыиблэкӏэу нэмыкӏ чӏыгу яраӏо зиемэ яратыжьыгъ. Нэмыкӏ чӏапӏэхэу. А яратыжьыгъи адыгэмэ къащащэфыжьи уацырэ чӏыгум щыщы хъужьыгъэ. Мо чыжьэп, чӏапӏэри моджэ мычыжьэу. Ары ми къэтӏыси къызэрэтӏысыжьыгъэхэр псым пэгъунэгъунхэу, мэзым пэгъунэгъунхэу кохьыпчъахэр къащэтыгъ. Мыстӏыкӏо джа Черкесаным зэрисыгъэм фэдэхэу Черкесаным къыпызыгъэм фэдэу коер Джа ящыӏэкӏэ дэдэмкӏэ, ялэжьакӏи, яхабзи, яхьакӏэщи, яорэдыӏуи, янысащи зи адыгэ Черкесаным къырахыгъэ хабзэм тетэу хьазырэу илъэс шъэныкъу, илъэс тӏокӏищэ джары тызэрэщыӏагъэр, тэ къэтшӏэжьырэри къэтымышӏэжьырэри. Зэкӏэ цӏыфхэр зэфэдэхэп на. Мары Тӏуапсэ къикӏыжьынхэу къызэриӏорэмкӏэ къызэсхэм урысэу портыр зыӏэ илъыр къакӏоси къялъэӏугъ. Шъуздакӏорэр шъушӏэрэп ыӏуагъ, пшэхъуалъэ, сэпалъэ, псы итэп, шъуилӏахьын. Шъощ фэдэу бэ щыкӏодагъ, шъумыкӏу ыӏуагъ шъхьае, адыгэмэ гущыӏэжъ яӏэба, унэ хъутым тхьаӏумэ куо макъэ иӏожьэп зыфаӏорэм фэдэкъабз, ащ фэдэу адыгэхэр заӏэтын ащ икӏынхэ фае хъугъэх. Джары джащ зэрэкӏонэу зэрехьанэу хъугъэхэр. Кӏо, чӏыпӏэ зэхызыбл адыгэхэр апэ зыдэӏыстхьагъэхэр къалэ хъужьыгъэх, етӏанэ ежьхэмэ бэрэ игугъу ашӏы хьамэ аӏозэ, хьамэщэу джащ лэжьыгъэр мэщыр къызэращэлӏэжьытыгъэр джы Саемарэ ыгупчэ ситэу зызысплъахьыджэ, тэ зыбгъэзагъэми зэкӏэ бгышъхьэхэм унэхэр атетых, зи шхъонтӏакӏэ плъэгъужьырэп, ежьхэмэ къызэраӏотэжьырэмкӏэ, а Хьамэм ыгузэгу узуцоу зызыплъахьэкӏэ, ӏуашъхьэхэр къабзэхэу, чъыгхэри плъэгъухэу, мэз цӏыкӏухэр яӏэхэу джыри Уадсыр псыхъори дахэу, нашхъоу щытыгъэу ары адыгэмэ къаӏотэжьырэр. Ау ар сэ къэслъэгъужьыгъэп, сэ къэслъэгъугъэ Уадсыр псыхъо цӏыкӏур уилъэбэкъонэу джащ фэдэу псынкӏэу цӏыкӏоу щытыгъ джыри. Кӏо, хъишъэм ешӏэ еджагъэхэми агъэунэфыгъэу щыт джыри мы ежь Урдун аӏо Иорданием тетхэмэ тетыгъор языгъэубытыгъэр адыгэхэр ары. Ащ къыхэкӏэу непэ къызнэсыгъэми, мары пачъыхьэу теты пэпчъ ухъумакӏоу иӏэхэр адыгэх, адыгэ шъуашэхэр ащыгъыхэу, тегъэпсахьэу джащ фэдэу щытых. Джы ежь непэ сыд адыгэу исым тетыгъо щыриӏ пӏомэ, сэ къызэрэсӏоныр Адыгэу нэмыкӏ хэгъэгумэ арысхэм ялъытыгъэмэ, Иорданием исхэр нахь фэшӏыгъэу мэпсэух ыкӏи нахь тетыгъо яӏ джыри. Япарламенты мары ренэу чӏыпӏищ къараты, адыгэ хадзых. Министрэ пчъагъэ яӏ адыгэу, прайм-министрэу адыгэ иӏэх пчъагъэрэ. Пачъыхьэм пэблагъэхэу гурыӏохэу, иӏо хахьэу джащ фэдэу адыгэу Бэдждэ Ӏурасэм иса. Арышъы, кӏо мы къатынымкӏэ Иорданием ис адыгэмэ афэгъэхьыгъэу тэ мыр къэтыухырэп, мыр егъэжьагъэу ар къызэрэпӏон фаер джи заулэ къатын тимурад. Мыщ лъэшэу непэ дунаим игугъу щыпшӏыншъ анахь лӏы губзыгъэу адыгэу тет пӏон джащ фэдэ къабзэу Шапсыгъэ Индрысэ щэпсэу, ай гъукӏэ, ежь кӏыщ иӏ, ыди тыщыӏагъ. Ащ фэдэ къабз Мыгъолӏ Садыкъ. зы лӏэу хэгъэгум ис, лӏы цӏэрыӏохэр исых джащ фэдэ къабзэу гъэшӏэгъонхэу, хэсэ гъэшӏэгъон яӏ, щызэдэӏужьхэу, щызэгурыӏожьхэу, сыд фэдэ зэӏукӏэ Дунэе Хасэм ашӏыгъэми хэлажьэхэу ащ фэдэу яӏэх джыри. Яцӏыфышъхьэ къызэрэнэжьыгъэ къодыер арэп зигугъу нахь къыхэбгъэщын фаеу сэ непэ слъытэрэр. Иорданием ис адыгэмэ тэ гъэшӏэгъонэу къытфыщанэжьыгъэу тлъэгъужьыгъэмэ ащыщыр гушъхьэлэжьыгъэу адыгэм иӏэр зынэсырэр Къыщагъэлъэгъуагъэу музей гъэшӏэгъон зэхащэгъагъэ. Ащ щыщхэри къэдгъэлъэгъощтых, адрэ къатынэу тиӏэтхэмэ джыри адыгэм сыд фэдэми щегъэжьагъэу, куахъуи, шӏуани, уати, сэшхуи, ӏаши, сыд фэдэ иӏа зэкӏэ зэрэпсаоу къэрэбгъэлъагъоу, ащ фэдэу гъэшӏэгъонхэу яӏэхэр музей яшӏи, джар сыд фэдэ дуная тэ къыщыбгъэлъэгъуагъэми, ущыгушхукӏэу джащ фэдэу гъэшӏэгъонхэр адыгэмэ яӏэх. Ыджы мары кӏо зытӏущ игугъу пшӏын зыхъукӏэ, мары мыр къызыпштэкӏэ, хэт адыгэ бзылъфыгъэ шыудзэ, адыгэ бзылъфыгъэ шыудзэ мыр Иорданиер ары мы сурэтыр къызэрэтхыжьыгъэр гущыӏэм паекӏэ. Е гущыӏэм паекӏэ марым фэдэ къашъо непэ гущыӏэм паекӏэ тиемэ къашӏэу уеплъыкӏэ плъэгъурэп. Джащ фэдэ къабз мары Непэ тибысым Гъукӏэ Замудинэ ежь ышӏыжьыгъэ адыгэ ӏэпэщысэмэ зэу ащыщ мары шъолъэгъу мыри зэрэщытыр. Пщынэр мыр фэдэ сэ тэди щыслъэгъугъэп, мыр Иорданием сэ къисхыжьыгъ. Мы фэдэу гъэшӏэгъонэу тырахыгъэхэу, адыгэм фэдэу иӏагъэхэу нэмыкӏ чӏыпӏэхэр щыӏэхэп. Арышъи, цӏыкӏу-цӏыкӏоу зэугъоилӏэжьын хъумэ, зыгорэм уицӏыфышъхьи урыгущыӏэн хъумэ, гушъхьэлэжьыгъэми урыгущыӏэн зыхъукӏэ, Мы Иорданиер тэркӏэ лъэшэу къыдеӏэн хэгъэгоу щыт. Арышъы, мы Иорданием ис адыгэхэмэ афэгъэхьыгъэу къэпӏонэу щыӏэр бэ, тэ акӏэ къытфэубытынэу арэп, арэу тэ тишӏэ зынэсыгъэу, тэ тлъэгъум елъытыгъэу, ай нахь игъэкӏотыгъэу джы игугъу етӏанэ къэтшӏын.